nggak tahu. Bersama Aska Motovlog, GTR, Junior, ada si apa tadi lupa aku namanya. Bro, siapa tadi namanya? Adi, Adi, ya, ya, ya bersama Adi Suaranta. Jadi kita mau kemana sekarang? Terus kita kemana? Ayo. Ya bersama Adi, ya Adi bawa ZX 25R, anjay motor 2,5 yang 4 silinder. Kita mau ke Serangan kan ya? Oke, jadi kita mau berangkat sekarang guys, kita mau ke Serangan. Kita ke Serangan bersama Adi yang bawa ZX 25R, anjay motor idamanku yang 4 silinder. Ini Ducati Muge, weh gila. Selamat menikmati suara dari ZX 25R guys. Aku gak banyak ngoceh karena aku mau menikmati suaranya.
Wah, gila, gila. Terus A few moments later. kita di sini pure dengerin suara motor dari ZX25R yang 4 silindernya. Wah, gila, mantap banget Nah, dengerin tuh, nikmatin suaranya. Balik. Mau lewat mana? Oh. Hah? Iya. Jadi ya di sini mungkin aku mau ngomong ya. Kalau videonya agak kepanjangan juga nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa lah ya kepanjangan gitu. Jadi intinya suaranya kayak gitu ya. Kalian bisa dengar sendiri. Wah, gila. Kalau bagiku sih itu enak sih suaranya. Kalau bagi kalian mungkin nggak tahu ya, mungkin kan suara orang itu kan beda-beda, dari pendengaran orang itu kan juga beda-beda ya kan. Kalau dengeran dari kamera itu kan pasti beda suaranya gitu. Kalau menurutku sendiri yang udah pernah dengerin itu ya gimana ya, suaranya tuh enak banget gitu kan. Ya hampir mirip kayak Moge sih. Nah, mungkin guys ya aku tutup video sampai sini aja. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini. Jangan lupa kalian klik like, komen, dan subscribe di bawah. Dan jangan lupa dinyalakan notifikasinya guys. Oke, aku Agung Motovlog. Salam safety, keep enjoy and smile guys. Bye bye. Ciao.